The chair. Fine, lower the chair for me. Holy Spirit. Mixɔ fini míaƒe nukpɔla kple enyaselawo míezɔ eva eƒe nyigba TV ke eƒo ga atɔ miniti bla etɔ atɔ vɔ adre le míaƒe kpɔɖeŋu me ke na aɖo ŋku be egbe nye dzi adrelia ƒe ŋkeke wui adeagbe le ƒe akpe eve bla eve vɔ adeagbe ke gaƒoƒoa de be dukɔmenyadzɔdzɔwo na aɖo mia gbɔ. Le ŋgɔdonya si le teƒe enya dome be ame made ha yiwo le sewɔtakpekpe mea, wo ebia tso dukɔa ƒe gadzraɖoƒea si be woaɖe dɔla biliɔn eve ƒe ɖiɖi gɔme le ga yi wo edzra ɖoa me. Nenema ke hã miase le eteƒe enya dome be agbledela aɖe yi xɔ ƒe bla ene vɔ atɔ̃a da tu eɖokui le Tieria ŋutɔ me le ɣedzeƒe. Nenema ke hã National Identification Authority dɔwɔƒea ƒe dɔwɔƒea exe mɔ ɖe Ghana Card ƒe photocopy wɔwɔ nu. Eƒe eya kple bubu aɖewoe aɖo mia gbɔ le egbe ƒe enyadzɔdzɔ me. Ke na aɖo ŋku dzi be míaƒe megbe ta ne enyadzɔdzɔ ye nye Lucerne Ewe English Dictionary. Woawoe ede megbe ne enyadzɔdzɔ ale be wòle mia gbɔ ɖom. Ke enya me yi ahe nyadzɔdzɔ va na mi nye ŋkɔe nye Emmanuela Noelen Dzinego. Ho! Luceline's eƒe English Dictionary nyateƒe medi dictionary kakaka azɔ hafi eƒe asi ke. Luceline's eƒe English Dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔntɔ nye ya. Standard a enye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke ne wole basic level, enyo ne amewo ke ne wole SHS, enyo ne amewo ke ne wole university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, Luceline's eƒe English Dictionary enyo na wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo le aƒe o, ne edi be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, Luceline's eƒe English Dictionary enyo ne wò ame ma. Ne ele dim le gbɔsɔsɔ me aɖe ne nàƒlea, àte ŋu a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen-a dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Luceline's eƒe English Dictionary-a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Luceline's eƒe English Dictionary enyo ŋutɔ. Nyadzɔdzɔ ŋutɔ. Ame yiwo de ha le sewɔtakpekpea me ƒe ŋgɔnɔla yi ke nye Mahama Ayariga gblɔ be anɔ eme be sewɔtakpekpea ma agblɔ be Asante Akyem North nutoa me ƒe sewɔtakpekpea menɔla ƒe zikpuia le ƒuƒlu eye wò eɖe eme be sewɔtakpekpemenɔla yi ke nye Kwame Ohene Frimpong me enɔ anyi o elabena wo elée le Amsterdam le ƒe ya ƒe dzinu atɔ̃a ƒe ŋkeke enyia dzi ale be wo eyi di eɖe eme be Aƒetɔ Frimpong le gadodo kple lɔlɔ nyawo ƒe nya ametakpetaƒea kple nufitifitiwɔwɔ ƒe nya hem ɖe enu ale be eya ta sewɔtakpekpe kpekpea ƒe kpekpe geɖe eto enu ale be dukplɔsea egblɔ be zikpui aɖe aɖe yiwo ate ŋu anɔ ƒuƒlu le zikpui. 50 megbe mɔɖeɖe manɔmee. Ye woɖe egblɔ ale be ame yiwo ede ha le sewɔtakpekpea me ƒe ŋgɔnɔla yi ke nye Ayariga enɔ nu ƒom le nyadzɔdzɔdɔwɔƒea ɖeka etsɔ yi va yia. Egblɔ be sewɔtakpekpea le nu yi ta sewɔtakpeƒemenɔla aɖe sewɔtakpeƒemenɔla aɖe meli o. Wole nenem ƒe nu yawo me kpɔm ale be ye wò egblɔ be ne wo ele sewɔtakpeƒemenɔla aɖea alo wo ede nenem ƒe ame ya gaxɔ mea, Zi geɖea aƒea lalana be ʋɔnudrɔ̃ƒea ƒe ɖoɖoa na awu enu ale be ame deha yiwo le sewɔtakpeƒe me ƒe kplɔla Ayariga Eyiti exlɔ̃ nu be ne woagblɔ be zikpuia le ƒuƒlu fifia anye kpɔɖeŋu yi me me afɔku anɔ ye o. Eɖe egblɔ ale be Eyiti egblɔ be Ame yiwo ate ŋu ate ŋu alé sewɔtakpekpea me nɔlawo kple nenema hã woate ŋu ada alakpa ɖe nenem ƒe ana alakpa nutsotsowo be yewoaɖe wo le sewɔtakpekpea me ŋkeke 50 megbe ko. Nenema ke ema akɔ mi ava ne miadɔ ŋku dzi yi ke nye ame madeha yiwo le sewɔtakpekpea me yi ke nye minority me wo ede wodi be Ghana dukɔa ƒe gadzraɖoƒea na aɖe nu yi ta dukɔa ƒe dutaga didia me ye wo egblɔ be ɖewohĩ wo ezã ega yi ade dɔla biliɔn eve tsɔ kpe ɖe citia nu. Ye woɖe egblɔ ale be, Okaikwe Central ƒe sewɔtakpekpemenɔla Patrick Boamah ƒo nu etsɔ yi va ya dzi egblɔ be dɔla biliɔn 40 kple edzivɔ ye enɔ Ghana dukɔa si le ƒe ya ƒe dzinu atɔ̃ me ye wò eɖe eme be kaka dzinu ade na aɖoa Eɖiɖi eva ɖo dɔla biliɔn 20 ale be yi na Aƒetɔ Boamah gblɔ be yewoxɔ nyatakaka tso Ghana dukɔa ƒe gadzraɖoƒea le dzinu atɔ̃a ƒe nyatakaka aɖe me ye wò ele biabiam tso nutomedzikpɔlawo si be woaɖo kpe edzi nenye be wozã dɔla biliɔn evea tsɔ ƒle dɔlawo hedzrae tsɔ do alɔ Sidiae. Ale be ame ame madeha yiwo le sewɔtakpekpe ma wo yiwo le sewɔtakpekpe me wo egblɔ be ele be Ghanatɔwo na anya ale yi wo ezã ga lae ye wo edi be yewoanya nenye be wo ekpe ɖe Sidia nu wò esẽ kple nu yi efia be ganyawo ƒe ganyawo le Ghana dukɔa mea me na yewo woase nenem ƒe nu yi gbɔ ega tso hafi ɖiɖi. Ma akpɔ mi ake ɖe nya doŋgudzi yi ke nye be sukunyawo dɔdzikpɔƒea yi ke nye GES dɔwɔƒea wo eɖe ega ɖe ego hena nuɖuɖu le SHS alo Senior High School me kple Senior High Technical School katã me ale be ga anye na nuyiwo gblẽna abe amagbewo, lã kple atikeke atikutsetsewo ƒe ga yi woatsɔ akpɔ sukuviawo ƒe nuɖuɖunyawo gbɔe. Ghana Sukudede Dɔwɔƒe, GES, ɖe agbalẽ ɖe agbalẽ fia be yewoade ga si woatsɔ aƒle nu siwo gblẽna na Senior High Sukuwo kple Senior High Technical School sukuviwo. Le lɛta aɖe si woŋlɔ le ƒedzinu adre ƒe ŋkeke 50 dzi la, eye woŋlɔ na nutome sukudede ƒe dɔdzikpɔlawo katã me la, GES gblɔ be woatsɔ ga si wotsɔ akpɔ ɣeyiɣi si tso ƒedzinu etɔ̃ ƒe ŋkeke gbãtɔ va se ɖe ƒedzinu asieke ƒe ŋkeke enea gbe dzi la yi Senior High Sukuwo kple Technical School vovovowo ƒe gakɔntawo me. Subɔsubɔha la de se na nutomedzikpɔlawo be woana sukuawo ƒe tatɔwo nanya be woakpɔ egbɔ be yewobu ga la nyuie. Woɖo ŋku nu dzi na mɔ̃ɖaŋunusrɔ̃sukuwo, tsitsitsiwo kple sekɛndrisuku gãwo ƒe tatɔwo hã be. woatsɔ dziɖuɖu ƒe gaxɔgbalẽ si woɖo kpe ga la xɔxɔ dzi la ana GES ƒe dɔdzikpɔlagãwo to woƒe nutowo me akɔntabubulawo dzi. Dɔdzikpɔlagãwo ƒe kpeɖeŋutɔ si kpɔa nyonyome kple ŋgɔyiyi dzi Munawaru Issaka yi ɖe yi de asi mɔfiame si de si te ɖe Ghana sukudededɔfiawo ƒe dzikpɔlagã teƒe. Wole mɔ kpɔm be afɔɖeɖe sia aɖo ado alɔ sukuawo le nuɖuɖu kple nuvi nu vevi bubu siwo Ghana gblẽna gblẽna nana GES nana JHS ve kple JHS etɔ̃ sukuvi me le xexea ɣeyiɣi si wogblɔ gbɔna. Ale be ma agakɔ ayi ɖe nyadzɔ bubu dzi na mi ke nye dukɔa ƒe dumevinyenye dzesidemenu dɔwɔƒea yi nye National Identification Authority dɔwɔƒea wo egblɔ be fifia mele se nu be woawɔ photocopy alo alé ŋku ɖe Ghana card ŋu ko hena amenyenye ƒe dodokpɔ o. Eya enye na asitsatsa yiwo katã ehiã dumevinyenye ƒe agbalẽvia yi ke nye Ghana card ale be wo eɖe eme be nenye be nèdi be yeawɔ transaction alo aɖe ga le mɔ dzi yi ke enye be mobile money alo azã Ghana card ke ele be woana be na ato emɔ yi ke dzi enye be nàzã wò be asibide alo woawɔ biometric ƒe dodokpɔ ene o hafi nàte ŋu aɖe ga. Ale be yi ena agbalẽ ŋlɔla gã Wisdom Deku egblɔ etsɔ yi va ya di be biometric ƒe kpeɖodzinana enye sedziwɔwɔ fifia yi wò eɖe eme be eya fia be ele be amewo na alé ŋku ɖe woƒe asibidewo nu be woaɖo kpe edzi be nenem ƒe Ghana card ame ma etoe hafi ne woate ŋu aɖe asi le nenem ƒe ega ŋu alo nane yi ke amea be yeawɔ woaɖe asi le ŋu na amea. Ale be se ya ku ɖe ese yeye aɖe yi wo eɖo anyi nu yi wo ete yi wo woate ŋu ado fe na dɔwɔƒe yiwo gakpɔtɔ woa photocopy ne nenem ƒe Ghana card ƒe fetu yi ade alafa atɔ̃ va ɖo 2000 ye woɖe egblɔ ale be ame ɖeka ɖekɛ yi ke ade da ese le ese mawo dzia nenem ƒe tohehe ava woahe wo dzi yi ke ahe yi ke ana be woate ŋu ahe ga home yi nye Ghana cedi 50 va ɖo Ghana cedi 500 ye wo ɖe egblɔ ale be dukɔa ƒe dumevinyenye dzesidemenu dɔwɔƒea egblɔ be eya ana Ghana Ghana card na anɔ dedie eye nu woadzudzɔ nu fitifitiwɔwɔ yi wo yi wo yi egblɔ be dɔwɔƒea ƒe dziɖuɖumegã aɖe ale yi ɖoɖoa ayi ɖoɖo yeyea awɔ dɔe le dukɔ ma eɖe go ye wo ele be habɔbɔwo na aƒo ƒu nenema ke habɔbɔwo na aƒo ka na National Identification Authority dɔwɔƒea yi nye dukɔa ƒe dumevinyenye dzesidemenu dɔwɔƒea be woawɔ ɖeka kple kpeɖodzinana ƒe mɔnuwo nenema ke hã hena dukɔa katã ƒe dedienɔnɔ. Ma akɔ ge ɖe nyadzɔgbo dzi na mi yi ke nye mixɔ nutsotso be nuɖami yi enye frytɔ alo nuɖami yi ke mizãna le Ghana dukɔ me nye nuɖuɖu gãtɔ kekeake yi Ghana etsɔ tso duta le mɔ bubuwo dzi tso ƒe 2025 me ƒe dzinu gbã va se ɖe dzinu asiekea me. Ale be nyatakaka yeye yiwo tso Ghana ƒe akɔntabubu dɔwɔƒea eɖee fia be dukɔa eɖoa nu de eƒe aƒelikawo alo du yiwo te ɖe enu ŋutɔa eɖoa nu ɖe nenem ƒe du yawo ŋu hena nuɖuɖu veviwo. Nuɖami gakpɔtɔ nye nuɖuɖu gbogbotɔ kekeake si Ghana tsɔ tso duta le ɖoɖo nu le ƒe 2025 ƒe ɣleti enyi gbãtɔwo me. Le Ghana ƒe akɔntabubu dɔwɔƒe ƒe liƒodzi asitsatsa ŋuti nyatakaka yeyetɔ si womewɔa le ɖoɖo nu o. Nyatakaka ɖee fia be nuɖami nye nuɖuɖu siwo wotsɔ tso duta vɛ le ɖoɖo nu ƒe alafa me mama 6.3 le ƒe etɔ̃ gbãtɔ me eye 4.4 le alɔfa me le ƒe etɔ̃lia me, si wɔe be woanye si wɔe be wònye nuɖuɖu siwo wotsɔ tso dutawo le dukɔa me to asitsatsa si womeyɔ le ɖoɖo nu o me. Mɔluxɔnɔƒe evelia kple nu siwo wotsɔ tso duta vɛ ƒe alafa me mama 8.4 le eƒe le ƒe etɔ̃lia ƒe ɣleti etɔ̃lia me eye tsia nukuwo kple dɔ kple alɔfa me mama 6. Sukli nye 5.6 le alɔfa me gake mɔlu ya ƒe akpe si li ke vie le xexea me katã me. Lãwo, vevietɔ nyiwo siwo wotsɔ tso duta vɛ dzi ɖe kpɔtɔ vevie le ƒe etɔ̃ gbãtɔ me. Nyatakaka ɖee fia hã be Ghana ƒe nuɖuɖu ƒe asitsatsa si womewɔ le ɖoɖo nu o ƒe gbɔsɔ gbɔdzɔgbɔdzɔ dzi dzi ɖe edzi zi gbɔ zi eve tso abe miliɔn Ghana cedi miliɔn akpa alafa ene le ƒe etɔ̃ gbãtɔ me va ɖo Ghana cedi miliɔn akpa alafa enyi le ƒe bla le ƒe akpe eve bla eve vɔ atɔ̃ ƒe ɣleti etɔ̃lia me. Nuɖuɖu ƒe dedienɔnɔ nanyo ɖe edzi eye woaɖe nuɖuɖu ɖe nu siwo wotsɔ tso duta vɛ nu dzi akpɔtɔ. Atsɔ ayi ɖe nyadzɔŋku dzi na mi ye nye ne age ɖe ege ŋutɔ me ale be ge ŋutɔ me ʋɔnudrɔ̃ƒe aɖe ede ŋutsu aɖe yi wo eɖe ŋkɔ na be Aƒetɔ Vincent Aƒetɔ emɔ ŋkeke wuiene sɔŋ ale be wo eɖe eme be dɔ aɖeke mele esi o ye wo ezã eƒe ahiãvi xoxoa ƒe ega yi wo edoa le ɖe bɔluƒoƒo ƒe tsatsadada nu ale be ʋɔnudrɔ̃ƒea egblɔ nɛ hã be wòaxe fe yi nye Ghana cedi 3000 ye wo eɖe eme be ne mete ŋu exe fe oa, woanɔ anɔ gaxɔ me ɣleti ade bubu yi ena ʋɔnudrɔ̃la gblɔ hã be ele be wòaxe Ghana cedi 78,000 ne wò ewu gaxɔmenɔnɔ enu ale be wo eɖe enya me be nyɔnua do ga yi nye Ghana cedi 400,000 be ya be yeazãe atsɔ azɔ mɔ ayi ɖe Netherlands kpli ale be mɔzɔnyawo dɔdzikpɔla aɖe gblɔ na wo be woatsɔ nane ƒe gayɔ ade gadzraɖoƒe be woatsɔ axɔ mɔɖegbalẽvia yi ke nye visa tso ƒe 2022 ƒe dzinu asiekea va ɖo ƒe 2023 ƒe dzinu eve eveagbe ye woɖe egblɔ ale be emegbe etsɔ ga de Aƒetɔ Vincent yi ke nye eƒe ahiãvi xoxoa ƒe gadzraɖoƒe me ale be nyatakakawo ɖee fia be Aƒetɔ Vincent tsɔ ATM card tsɔ ɖe ga le adzame eye wò ezẽ tsɔ da tsatsae ale be nudzɔdzɔa ena mí nya be nyɔnua nya eyime wò ebia be wòagbugbɔ ga na ye yi ena kpovitɔ elé nenem ƒe Aƒetɔ Vincent eye wo eʋu eme be nyateƒe yi wɔ nenem ƒe enu ya ke wo wo ekpɔ Ghana cedi 35,000 le enu yi ke ye wo eɖe eme be esusɔ Ghana cedi 68,000 wòahe. Aƒe yi ɖe nyadzɔŋku dzia yi enye be agbledela aɖe yi woɖe ŋkɔ na be Enuma Samuel aka Degbe yi xɔ ƒe 45 le Tieria Etiwa East le ɣedzeƒe ŋutɔa mea, da etu eɖokui yi ena wòyi aʋlime ale be ƒometɔwo wo egblɔ be nudzɔdzɔa edzɔ etsɔ yi va ya dzi le eƒe aƒeme. Agbledela aɖe si xɔ ƒe 45 si ŋkɔe nye Anuma Samuel si ame geɖe yɔna be Gbede wu eɖokui esi wòda tu eɖokui le akɔta le Tewia si nye nuto aɖe si le Atiwa Ɣedzeƒe nutome le Ɣedzeƒe nutome. Tso ɣemaɣi la, kpovitɔwo xɔ nya eye wolé nɔnɔme siwo ƒo xlã nyadzɔdzɔa me le ƒometɔwo ƒe nya nu la, nudzɔdzɔ nudzɔdzɔa dzɔ le eƒe aƒeme le Kuɖagbe ŋdi. Wogblɔ be ame kukua si ɖe srɔ̃ eye evi adre si le evi adre le esi la do dziku vevie esi wo esi woƒe vi suetɔ bia ga ye be yeakɔ yi suku. Srɔ̃a Madam Adobia Janet gblɔ be masɔmasɔ nu sẽ si wɔe be ame kukua dzo yi agble, etrɔ gbɔ, etsɔ eɖokui de xɔme eye wòda tu eɖokui. Atsɔ ɖe enyadzɔdzɔ bubu dzi na mi yi ke nye míxɔ nutsotso be nuto ene le Volta nutoa mea, ɖiɖi le ƒe 2025 ƒe dɔwɔwɔ ƒe ɖoƒe yi wo ewɔ le dugãwo, dudzikpɔƒewo kple nutome sewɔtakpekpewo me. Ale be Kpando Municipal ɖiɖi tso nɔƒe gbã le ƒe 2024 me va ɖo ɖoƒe enelia le ƒe 2023 me kple alafa mamama 74 kple enuvi aɖe. Nenema ke hã ale be Central tɔ ŋu ɖiɖi tso ɖoƒe evelia va ɖo ɖoƒe adrelia kple alafa mamama 58. Nenema ke hã Ketu South ʋu tso ɖoƒe enelia yi ɖoƒe adrelia dzi kple alafa memama 59 kple dzesi 50 ale be aɖaŋu Aɖaklu hã ƒe ŋutɔ me hã ɖiɖi tso ɖoƒe ewolia va ɖo mamlɛtɔ yi ke nye wuienyilia kple alafa memama 36 kple dzesi vi aɖe ale be nutoa aɖewo nyo ɖe edzi abe North tɔ ŋu tsikpo tso nenem ƒe ɖoƒe yi nye ɖoƒe wuiɖekɛa va ɖo ɖoƒe gbãtɔ kple alafa memama 80 dzesi 40 ale be North Dayi ʋu tso ɖoƒe atɔ̃lia yi ɖoƒe evelia dzi kple alafa memama 44 kple dzesi 65 lia ale be Akatsi North hã dzi ɖe edzi tso ɖoƒe wuiadelia va ɖo ɖoƒe etɔ̃lia kple alafa memama 66. Nenema ke hã ye wo eɖe eme be wo eda Metropolitan Municipal District Assembly wo katã kpɔ heɖoa wo ɖe ɖoƒe ɖoƒewo ƒe sia ƒe le dziɖuɖu ƒe dɔwɔwɔ ƒe dzesiwo nu, ale be ɖoƒe yi wo eɖoa, eɖea assembliawo yiwo le subɔsubɔdɔa nyom ɖe edzi, eɖea wo fia nenema ke hã kple eyiwo wo ele wole be wòle be woawɔ nyuie wua, wo eɖena numɔ katã efiana dutoƒo. Nenema ke eƒe nyadzɔdzɔ dzi na mi yi ke nye Black Stars ƒe defender tsãtɔ be bɔluƒola aɖe yi ke enɔ Black Star me kpɔ yi nye Daniel Opare eɖe dzitsitsi ɖe Ghana ƒe sɔhɛwo ƒe bɔluƒoƒo nu ye wò egblɔ be Dukɔa ƒe bɔlƒoha tsitsiawo ayi edzi anɔ avu wɔm afɔ anɔ avu wɔm kple afɔɖeɖe kpatawo manɔmee eye wò egblɔ be enɔ nu ƒom etsɔ tso enu aleyi bɔluƒoƒo le dukɔa me le edzi yim nu ye wò egblɔ be nɔnɔmea enye dziɖeleameƒo ye wò egblɔ be Ghana mele ga dem sɔhɛwo ƒe bɔluƒonyawo me nenema o yi ke ede yi ke ade dzi ƒo ye wo eɖe egblɔ ale be le eƒe nya nua, kamedefefewɔwɔ ƒe madeamedziwo kple nuŋgɔyiyi ƒe ɖoɖo yi me ekɔ le ƒe anyimanɔmanɔ le nu gblẽm le bɔluƒola yiwo ava va nu ye wo eyi dzi egblɔ be ɖoɖo yi li fifia mele ŋutete nyuiwo wɔm le na Black Stars o ye wòɖe egblɔ yi ena Opare le biabiam tso Ghana dukɔ bliboa katã gbɔ kple Ghana Football Association yi ke nye aboƒohabɔbɔa kple dziɖuɖua kple ame bubu yiwo kpɔ gome le bɔluƒonyawo me si be woana xɔtuɖaŋuwo na anyo ɖe edzi eye woade sɔhɛwo ƒe sukudede dzi yi ke woade ega nenem ƒe sukudede nyawo me. Ye wò egblɔ kpi be, Ghana hiã mɔ sesẽ aɖe na sɔhɛ aboƒolawo be woaɖo ƒuƒoƒo tsitsiawo gbɔ yi ne menye nenema oa, Black Stars ayi edzi anɔ avu wɔm le dukɔwo katã dome ƒe hoʋiʋliwo me ye wòɖe egblɔ. Ame ake ɖe nye gbetenya dzɔ dzi na mi yi ke nye be nye age ɖe Nigeria dukɔ me ale be ame ade eku le gas tsɔʋu aɖe yi wo yi ewo le kodzi nutoa me ale be nudzɔdzɔa edzɔ etsɔ zã me le asrafowo ƒe dzɔƒe aɖe le Abuja Lokoja nutoa me dukɔa ƒe mɔdodo gã dzi ale be ame aɖe yi ekpɔ nudzɔdzɔa teƒe egblɔ be mɔmitsɔʋu yi me gas lea enɔ gas silindawo lɔm eye eyime wò ewo le teƒe yi te ɖe ʋuɖoƒea nu ale be eɖe eme be ʋua ƒe wowoa edze edzo kaba edze dzo gɔme kaba yi ke ena wòkaka ge ɖe eʋu bubuwo me yi ena gas ʋukula kple metiviawo katã wo eyi aʋli me ale be nudzɔdzɔ ena mínya be edzoa bi agbatsɔʋu etɔ bubuwo hã eye woƒe ʋukulawo kple metiviawo katã wo eyi aʋli me ale be mɔmemitsɔʋuwo ƒe xexlẽdzesiwo etso Jigawa, nenema ke hã Lagos kple FCT ƒe dɔwɔƒewo ale be ame yiwo kpɔa nudzɔdzɔ kpatawo gbɔ yiwo dometɔ aɖewoe nye kpovitɔwo, nenema ke dukɔa ƒe mɔdodo dzi dedinɔnɔ ƒe dɔwɔƒewo kple amegã yiwo kpɔa eʋuwo ƒe nyawo gbɔ yiwo nye Motor Traffic Division of Division ƒe dɔwɔƒea wo eva ɖo nenem ƒe yɔyɔa nu kpata. Ekema wo emegbe wo etsɔ ame yinugbeawo yi ɖe kɔdzi gãe yi ke nenema ke hã aba dzi kɔdzi eye wo eɖe ʋu yiwo dzɔa bia ɖa le mɔ dzi hena eʋu ɖeke be me egage ɖe nenem ƒe eʋu yawo me o. Ale be kpovitɔwo me eɖe gbeƒã enya aɖeke le ese nu haɖe o. Emegbe nyasela kple enukpɔla enya mademetsi ma mekɔ le egbe ƒe enyadzɔdzɔ nuwu na mi vɔ hafi ma atso le mia gbɔ ma agato enyadzɔdzɔ me na mi ake. Mise egbe ƒe enyadzɔdzɔ me be agbledala aɖe yi xɔ ƒe 45 eda tu eɖokui yi na wò eya ʋlime le Sierra le ɣedzeƒe nutoa me. Nenema ke hã mise le egbe ƒe Agbledela nyadzɔdzɔ aɖe be si xɔ National Identification Authority dɔwɔƒea yi ke nye dukɔa ƒe dzesidamenu ƒe dumevinyenye ƒe agbalẽxɔwɔla xɔƒea yi ke nye dɔwɔƒea exe mɔ ɖe Ghana Card ƒe photocopy wɔwɔ nu le dukɔ me. Nenema ke hã mise le egbe ƒe nyadzɔdzɔ me be wo ede ŋutsu aɖe emɔ yi wo yi wo egblɔ be ezã eƒe ahiãvi xoxoa ƒe Ghana cedi 140 yi wo edo be yeakɔ azɔ mɔea ezãe kɔ ewɔ edatsatsa yi ke eyi dzi ale be míaƒe nukpɔla kple enyaselawo haya kple bubu aɖewoe mehe va na mi le egbe ƒe enyadzɔdzɔ me. Ke na aɖo ŋku dzi be ame yiwo nye míaƒe megbeda ne enyadzɔdzɔwo nye Lucelin Ewe English Dictionary woawoe ede megbe na mí be enyadzɔdzɔ eɖo mía gbɔ. Ke enya me yi he nyadzɔdzɔ va na mí nye ŋkɔe nye Emmanuela Noeline Dzineku. Meklã mi. Oh! Nusilin's eƒe English Dictionary nyateƒe meti dictionary gake azɔ hafi yeƒe asi ke. Nusilin's eƒe English Dictionary-a standard tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard enye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke ne wole basic level, enyo ne amewo ke ne wole SHS, enyo ne amewo ke ne wole university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, Lucilins eƒe English dictionary-a, enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzro ɖe aƒe o, ye ne di be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, Lucilins eƒe English dictionary, enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ me aɖe ne nàƒlea, àte ŋu a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen-a dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Lucilins eƒe English dictionary-a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Lucilins eƒe English dictionary, enyo ŋutɔ.